Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Standby sa Action at Patrol, magasunod sa diligid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate truck. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga namon tagpalabati region-wide, mga pakalagad kita sa nabilini sa Kauras. 10 minutos karon nga adlaw, Webes, Petsa 13, Ramadan, Idel Fitr. Katapusan ini nga selebrasyon sa aton sining nga mga utog nga mga Muslim. Sa ila sini tuigan nga aktibidades. Webes naman nga edisyon sa inyo sini nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sini nga mga correspondent sa liwat na Manila sini nga pagdurong sa pinakaulihi. Labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sini Kapolisan Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang atong sinimata kagdurunggan oras sa kagabiyon ng atong sining Patrol 2, Crosswind Patrol kay na para galambiyong sa pila kabahin sa Metro Bacolod. Liwat naman naton nga bantayan kag himulsuhan. Amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Sana no pa nga mga eventualities from where the action is. The return of the comeback ang pagbabalik ni Aksyon John Diaz. Back to back sa aton nga piloto Aksyon Papang o kon Aksyon Nino Bugina. Si Papang Nixon Webes Biyernes te pahuwaya ga Richards man si Papang Namuni gani guro oras
nagatubang na sa nagahulas nga botilya. Di bala pang bulong sa kapoy pang no. Para nga pagtulog rikta, pagkabugtaw aga kondisyon. Aton mga pagbantay sa mga update sa balita nasyonal kag international. Ang aton gapon nga pagbantay sa COVID-19 News Center pang Webes nga edisyon. Aton nga buylog ang puwersa Aksyon Dale Salazar. Updama kita sa aton sini nga mga technical partner diri sa Studio A. Sa Master Control sa technical side, si Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa atong IT expert Aksyon JM by Kin. Sa transmitter control tower dito sa Barangay Talok, Ciudad Sagbago, ang puwersa ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas sang Batang Suway. Sa kinanda ng inyo sinilagad ang kurman sa sininga palatuntunan Aksyon Night Patrol. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa. Updi ninyo ako sa nabilin pa isa ka oras 7 ka minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Thanks God, salamat sa Ginoo nga apisar hindi maayo ang lakas sang aton panahon. Pero bilog nga adlaw sang Webes nagdala ini sang maayo nga panahon bangod sang mainit nga panahon kag tiyempo. Although nga ti may ara kitang bagyo, ang ngalan si Bagyo Krising. Naglandfall na ini siya actually alas 7 ini nga gabi. Ang sentro sang tropical storm nga si Bagyo Krising. Gina-estimate base sa data including ang hinatuan Doppler weather radar, nakit-an mga 110 kilometer southeast sang hinatuan Surigao del Sur. Na may kabaskogon nga hangin si Bagyo Krising nga ginadala 65 kilometro por ora sa sentro kagkon kaysa may pagmulumadlos sang hangin nga naga saka sa 80 km por hora sa kada sigon na 25 km per hour nagagiho westward. Way sang tropical cyclone wind signal nga ginpapanaog ilabi na sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Forecast position within 24 hours was sa hapon 50 km east sang Dipolog City, Zamboanga del Norte. After sang 48 oras sa Sabado sang hapon ara siya sa vicinity sang Puerto Princesa City, Palawan. And after 72 hours Domingo sang hapon ara siya sa 40 km south-southeast sang Kalayaan Island, Palawan. Pero ari na ini siya sa gwa sang Philippine Area of Responsibility. Bot silingon magwa na si Bagyo Krising ina kung hindi magliwat ang iya direksyon. Kamangintayo yun lang Sabado sang hapon, i-expecta si Bagyo Krising magagwa na sa Philippine Area of Responsibility. Pero ang aton sa gihapon panugyan, sa aton nga mga kauturan, sa aton nga mga mangingisda, na magpalawod karon sa kagahon, ulo aligmat lang, ulo obserbar lang. Kuduga nagaibual gid ang balod, na may dala nga pagmulumadlos sa hangin, ayaw lang anay gin magpalawod karon sa kagahon. Pero kung daw tanaw nyo nga kanay-kanay lang, ratsada, kagarangkada.
para nga pagpuli saga, pagbutlak sang adlaw, sigurado ang bulugasan, may paman pa nga sudan. Ayos, sa ato nga mga motorista, di tagid malikawan kung kaysa may mga pagulan-ulan sa pila ka bahin sa Bacolod, pila ka porsyon sa Negros Occidental. Ato lamang mapanugyan sa inyo, extra lang nga paghalo. Kung nagahalong ka sa Bagyo, mas salungan ta ang hindi makita kag makahaladlok nga virus si COVID-19. I-sustain tagyapon ang ginatawag nga health protocol. Mientras tanto nga wala pa kita mabakunahan, dipensahan ta ang aton lawas. Even sa mga nabakunahan, hindi garantiya kay nabagkutanahan ka na kompleto, hindi ka na matapikan virus. Oy mga nonoy, mga inday, matapikan pa kamo gyapon, pero hindi na ka matamaan. Kay may dulo depensa na ang lawas mo, considering nga may inject na sa imo nga vaccine. Ina ko na kompleto mo. So wala pa yung ma-injeksyonan sa vaccine, katulad namon nga mga media, ang amon nga paghalong doble-triple. Para man sa ikaayong lawas sa aton sini nga pamilya. Kabudlay matapikan sang COVID sa tuod lang. Daw kami sirable man sa pangambuhi mo, ang paghiho mo limitado. Amo na sa mga utod naton na nagapamati sining kagabi, pasulit-sulit naton permi sa pag-remind aton gid likawan ang COVID-19 sa pamagi na pagsunod sang health protocol. Ano gani na? Liwaton ta, paghugas ang kamot gamit ang habon, pagsuksok sang face mask kay may paaman pagsuksok sang face shield, kag ang importante i-sustainer ta kag i-maintain ta ang social distancing. Amo lang na ang aton nga pangontra sa virus kay hindi makita, para nga aton mapoproteksyonan ang aton kagalingon, hindi lamang aton kagalingon kundi ang aton bilog nga pamilya. Ayos! Kaya may mga barangay gyapon nga may mga kaso sang COVID nga under monitoring, ang ibanti gina-lockdown sa tagsa nila sinikapuluyan. Durante nga gina-obserbaran sila sa sulod sa isa ka simana. Sa piya kabahin ng aton kapulisan na remember, may mga 86 ta kapulis diri sa Bacolod PNP. That's includes ang non-uniform personnel NUP nga gin-igo man sang COVID-19. Sa kasagsagan to bala sang surveillance testing nga ginhingyo gid ni Bacolod City Director Police Colonel Manuel Placido. The good news sa report sa ato ni Police Lieutenant Libertine Japi, ang mapisan nga Public Information Officer sa BCPO, 37 na lang ang nabilin sa aton nga mga quarantine facilities ang gobyerno. Out of 86 PNP personnel, including sa INUP, 37 na lang sila ang nabilin. Yang nabilin gani nga 37, ginahulat na lang nila ang mga inadlaw para nga makagwa man sila sa quarantine facilities. On the other hand, ang pulis nato nga iba nga nakagwa ya sa quarantine facilities na wala nila makompleto ang ila quarantine, for the meantime, stay in lang sinanay sa ila puluyan. Ang ginatawag nga self-quarantine, house quarantine. Kapusong ina nila kag kompletohon ang 14 dias nga wala nila makompleto sang ara pa sila sa facilities sang gobyerno. Clarex? In fact, may mga police station na kita, may mga station commander kita nga ginigo mo sa COVID-19, even ang ilang mga personnel nakabalik na
sa ilatag sa ka mga police station. Ayos? So good news na ang pandam kag ang warning gyapon ni Placido pagi kay Injapi ng aton kapulisan magsunod lang gihapon sang health protocol. Kaya hindi balikawan ang aton nga mga kapulisan isa sa mga frontliners. That's why health is wealth. Sa panahon ngayon, bawal ang magkasakit. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ayos! Ang aton nga mga kapulisan, by the way, nagapagimbulahan gid sa mayong man nga dalaga sa ilang performance. Apisar nga aminado man ang BCPO during that time nga nakaigo ang COVID sa 87 ka pulis. Medyo uloob normal giman ang ilang mga operations kagiliko to, no? Pero this time sa pagbalik nila, expect naton na magapadayon sila sa pagserbisyo provided may ara extra precaution to avoid again na magka-COVID. Okay? Budlay mo balik-balik sa quarantine facilities ay. Salamat gani kati. Ang kalabanan di nga naigo sa aton sang COVID, mga asymptomatic. Bulubudla lang kung symptomatic ka. Pero kung asymptomatic ka, siguro ti dalaman na sa hindi mayong alakas ang panahon bla. Kung adlaw, puwerte tagiti sang init. Pagkahapon, balbalon sa ulan. Tapos kung nagasulay-sulay ka pa, di trangkaso ang gwa mo. Sa trangkaso, ara dang hilanat, ara dang sipon, ara dang ubo, nga ara man sa sintoma sang COVID-19. That's why bawal magkasakit sa ngayon nga panahon. Kung ginaubo ka ginasulo sipon, dali lang sa hilot-hilot kag dala lang sa luluya kag panghalpol dahon kasla. Diba si init na lang nga nagbunggo sa nagbunggo sa tugnaw. Nangwa sila trangkaso mo. So kung daw sige-sige ang inyong hilanat, ang inyong ubo, ang inyong sipon, mas mayo ang magpa-doktor, kag kung pwede lang, magpa-swab test na. Ayos! Ang sadtong gina-float nga City Councilor sang Bacolod, nakagwa na upod sang asawaya, safe and sound. Councilor Dindo Ramos. Si Councilor Dindo Ramos maka-attest giniya personally kung ano ang kabudlayan niya sang naka-COVID siya. Pasalamat sa Ginoo sa mga tao nga nagpangamuyo kay Councilor Dindo Ramos, isan paano naka-survive siya. Upod ang iya siningatiayo. Importante nga kinahanglan mabakod ang aton immune system. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Muna ka importante sa tanan, no? Ginatamyaw talandara si Eagle Gutierrez. May
May gabi dira kay Igor Gutierrez. Kapaurok-urok kido. Si Laila Apas. Kapamangkot ko ng korpyo sa Bacolod. Sige pa. Sige gyapon ang korpyo. Las 11 dugay-dugay. Nara ka pa sagwa, puli ka na. Inday, puli ka na ha. Laila Apas ha. Hindi ka na magpapas pa nga sugaton ka pa. Puli ka na. Sa barangay 35 sa Konoa. Damo gihapon kuno kinawatay kag adik da sa barangay 35 siling ni Laila Apas. Abi i-monitor da sa police station concern. Manong mayong gabi dila kay Manong Ramon kay Manang Lilia Taton siling niya Balon Luya kag Buyo Pamanyos. Maninoy kwanda kay Maninoy Rimo. Kamusta si Maninoy Rimo man? Kag si Maninay Clarita Tampipi. Toto Clark. Dala sa may Gardenville sa Division sa Barangay Tangob. Ay no, monitor pa da sila. Si Antonio Cervantes. Ara sa Aruba, Norway. Aruba, Norwegian Joy. Action Radio number 1, originally Barangay Sumbag. Okay, salamat gina. Kay Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposa and family. Mayong gabi gid kag ginatami ato dira ang mga taga Moises Padilla, taga Magalyon ha. Ga-monitor gid sa aton. Si Nene Similiano, Melchor Dalmasio, si Freddy Dalmasio, Encarnacion family, Tanyo family, dira sa Chick-In Hotel, Eugene Sapi, kag Temple Abilianida, alin na kay Tuto Vicente Similiano. Kay Maricon Parhinog da, mayang gabigid ka kay Silidonia Santillan sa La Carlota City. Bayaw ko, happy birthday, Elsie Dueñas sang Barangay Nagasi, La Carlota. Mr. and Mrs. Lowy Di Paula and family, mayang gabigid ka sa mga Dungganon voice ha. Mga Dungganon boys na kag si Mr. and Mrs. Lowy Di Paula, ga-monitor gid sa ato no. Sila ni Toto Ronnie Gordon. Michael Cordero, Slaughterhouse sa Kabangkalan, ga-monitor gido. Damo ihaw da. Toto Alex Montesa ha. Kag si Divino Milyasa Jr. Aragid as always. Pamilya Mandrid sa Mabini, Coral Barangay 30 gid gapamati sa aton si Tatay Fred Mandrid. Maukod yung tagapalamati sa Aksyon Radyo. Halina kay Guillermo Clarito. Salamat gid ha. Kay Ramram Pagunsan, kamyayo lang rin si B-Boy kag si Mama Fe. Mga Pagunsan family da, mayong gabi gid ha. Edgar Alan de Guzman, ay si Police Lieutenant Edgar Alan de Guzman da, ang Deputy Police Chief sang Police Station number 9, mayong gabi gid. Kakay Police Major my good friend Richie Gowe ha. Ga-monitor gid sa aton. Mga K9 da niya sa Sumag Police Station da. Station number 9 ga-monitor gid. Si Arlo Babarano Malinaw, pa-check attendance lang siya wa. Siling action Eric, arin ako di check attendance lang ko. Matik ka. Tere Simpron yung da may gabi. Sa La Carlota si no Chief Nabalitan Kasag, Francisco Guangco, kamiayo lang si Rewel Torino. Ara gid pa urok-urok gid pamati sa Action Night Patrol program. Salamat gid ha. Sa kay Kenneth Valencia da, tamiyaw lang si Anthony Rodriguez and family, no? Halin na kay Kenneth Valencia. Ara sila mati, ara sila mati. Clark Rimo kag
Kapaurok-urok. Manati, good. Si Ceres Chabuso, kag si Osin Loksin, daras tangob ga monitor man sa ato, no? Salamat gid, ha? Si Humawan Castro, haragid si Kelly Jelly, katamyaw lang sa EFC members, Mr. B-Boy Villasor, Sim O Sectoral, stay safe, sila ni Kelly Jelly, Evelyn Manyoso Rico, Jocelyn Kalamaan, da may gabi kita, kakay Tokayo Eric Sumpay. Para sa kapurok-urok kita, no? Ay, by the way, gulang survey ng Action Radio sa mga probable candidates for election survey. Sa mayoralty, tiyari ng survey ng Action Radio. Again, why ni siya may nagasugo sa amon yung politiko, o financier nga politiko na nagasugo sa amon nga mag-survey. Amon niya kagalingon nga survey, Kami ang gabayad siniya, Action Radio Bacolod ang nagabayad sini. Why isang financier nga politiko di or sinuman nga nagasugod diri sa Action Radio nga mag-survey. Amon iniya survey kay every time nga nagahilapit ang local kag national election, even barangay, may mga survey kami nga ginapatigayon. Ang survey depende na ya sa sentimento kag palayag sang tawo nga gina-interview sa mga surveyor namon. Sa mayoralty candidate sa wala makabati kay nasa action firing line ni Action Brian Morden sa action report after edition ni Loverboy Action Marlon Hilvea. Naglabot na sa walo ka mga ngalan ang ginalantaw sa mga botante nga magpapili bilang alkalde sa syudad sa Bacolod sa mabot nga 2022 local and national election. Sa survey nga ipatigayon sang DYEC Action Radio Bacolod alin sang Mayo 1 tubtub Mayo 10 sini nga tuig nagpanguna sa listahan si Anay Negros Occidental 3rd District Representative Albi Benitez. Nakakuha sang 54.5%. Ginsundan siya ni incumbent Bacolod City Mayor Ibilio Bing Lunardia na may 41.7%. Incumbent Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran ang negosyante nga si Vladimir Gonzales kag incumbent Lone District Congressman Greg Casataya nga pariho nakakuha sang 0.8%. Inaya sa mayoralty candidate. Samtang nagwa naman ang ngalan ni incumbent Abang Lingkod, Representative kag House Minority Floor Leader Stephen Paduano, Anay Bacolod City Mayor Monico Nyux Puentevilla, kag Anay Bacolod City Councilor Kanotan nga nakakuha sang the same 0.4%. Sa munang aton nga survey ng Action Radio sa mga probable candidates para sa pagka-mayor sa syudad sang Bacolod. Now, ang survey bala sa Action Radio, hindi lang ka mo magpangakig ya. Kaya may iba yung kapangakig niya, palupad na yung survey sa Action Radio. Nya drawing, kuris-kuris niya sa Action Radio ang survey. Ang nag-react pala tayo kung kaisa ang mga supporter bala sang tagsa ka mga kandidato. Hindi ka mo mag-react. Survey lang niya. In the long run, ang iproklamar dahil nga magadaog yapon sa eleksyon ang opisyal nga maka-anunsyo sina kumilik mangyapon. Iniya survey. I would advise aton nga mga politiko bala. Kung whatever survey, kung sino mo na nga nag-survey, think it positive, not negative. Hindi ka mo magsala-sala. Hindi ka mo mag-react. Dapat ganito anyo ang survey na ginahimo sang mga individual, especially Action Radio Bacolod. Dapat anyo nga medyo nga ang nagnubok sa survey. Anong mga rason? Anong sa likod sini? Amo ng tirahon nyo.
Amo nang i-troubleshoot nyo. Huwag mo mag-react. Huwag mo magsala-sala. Kaya niya, survey lang ni. Ginakuha tang pitik sang pulso, sang tawo. Halin sila balatsagon, na wala sa mga nagadikta, bla sila. Kinami akong mag-survey ka nga, wala sa mga nagadikta sa imo. Imuya ka bubut o nalin sa baba mo, kag sa kurason mo, nga maghambal nga mo niya ang akong gusto, nga butuhon sa eleksyon. Yung survey sa Action Radio, hindi naman pag lainis ang buot. Survey lang na iya. Yung dalong ranti. Kung sinod na babakod, kag damo pundot Kung nagbintahan nga magdaog. Kag ang dabo supporter gihapon. Mga survey hindi ka ba maghatag sang negative nga reaksyon. Dapat gani sa mga survey nga nagnubo kamo, dapat yung gani i-analyze kin mayo mo nga nagnubo tahaw, nga nagtaas tiya si Juan de la Cruz sang sakay Pedro, ano di ang problema ta? Amo nang troubleshoot nyo. Kag amo nang pagitao nyo sang solusyon. Paano ta na mapabakod ang survey sa Action Radio? Kag paano ta na mapasaka-saka ang survey sa Action Radio? Amo nang aton nga i-troubleshoot pagi sa tao. Dara ka mo pangita. Gets nyo? Hindi ka mo maglain buot nyo. May mga survey pa ni kag may mga another probable candidates pa kami diri nga ipagwa sa sini nga mga sinimana o sa masunod nga simana sa kada bulan. Rest assured, kami diya fair and square. Huwag kami sa maginapilian diya, huwag kami sa maginadampigan diri nga politiko. Ang ato lang diya, interes kag sentimento sang tao magina-interview sang surveyor magina-bayran sang Action Radio. Again, klaruhon ta, ang survey sang Action Radio iya ini kawalingon nga inisyatibo. Ang nagabayad sa surveyor, Action Radio. Amo nang klaruhon namon, klaruhon ta. Diba si masiling ka mo nga, palupad na yung survey sa Action Radio. Drawing, kuris-kuris na yan, hindi niya tuod. Pati makamukon hindi. Hindi amon survey niya. Fair and square niya. Huwag kami diri again sang ginapilian. In the long run, depende na sa makinaryas nyo, sa tao nyo, sa pundo nyo, para mapadaog nyo ang inyo kaugalingon sa 2022. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ayos, Action Radio Philippine Standard Time, alas 10:20 na. Ang report sa atong siling Patrol 2 with Action John Diaz, ginadulong na sa inyo sa kanawan sang D3 Bayo. Balon ta sitwasyon sa Metro Bacolod sa liwat nga papalagad ni Action John Diaz. Sa balik niya siling report, may gabi dira kag happy listening kay Idol Albic Poy Hinulan. God bless, kabay pa nga dasig ang recovery ni Toto Albic Poy Hinulan. Dala ang ato nga pagpangamuyo na sa bilog nga pamilya, no? Sa kay Leila Apas, sir, tanan nga taga Bacolod noon, maglantaw Miss Universe 2021 sa sini nga Domingo. At ilan na ya, kung matanaos la kung hindi. Basi matanaos la ni Plex. Kay Teresita, urita kahuraw na. Aras na sa balaya kuno ga pamati. Check na si Action John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action John Diaz sa Patrol 2. Balik ang report. John, may gabi. Bili na kayo damit na atiban pa. Ang bakak, soner. Ang imoy man. Ha? Ano nang imoy
Nagabaligya, di kayo nagabaligya, di sa may down, sa may plaza na naman, oh. Muni oras, last just sa imedya dudugay, may kabaligya pa da. Gantal na sila, kaya mabalik naman di mga trotapangko, di ba? Balik naman sa baligya da. Oo, ang basar-bazar, di ba? Rin na naman, oh, nakatindog na mga canopy. Okay. Oh, may mga nagapapanaog na din mga ilang mga baligya, may Okay. mga ano na din sila, may mga plastares na mga ilang mga trapal. Good. Rin na naman sila doon paano pa, anong event man? Ano pa lang sumugani? Basi iya kasimbahan nagyapo niya. Goro, Mayo, ti Mayo. Flores, May pang Disyembre na nga preparasyon mo. Flores Ako, Flores de Mayo, gali. Oo Flores, kaya mo nagurong ari naman sila Kaya kasi bong wala man Flores kay may COVID mo. No, pero tilo iba ng mga parokya, may ara na sila yung activity nga ilila lang nga. Gani. No, na sila lato sila parokya basta maintain lang ang social distancing, Yes. mga health protocol, pa sila dapat gusto kiti ilaw rin pagtuog na reaction ay kapag na naman hindi mo doon ang Flores de Mayo. Oo. Last year bito wala mayo ka Flores de Mayo kay kasagsagan dito sa ACQ nga daan. May ito last year to enhanced community quarantine gito ya. Koribong ka gito sunod sang balay mo. Subong ya pwede pa matulutaw ay pang sitwasyon, no? Oo. Napag-report ko doon yung patayang sugad yaw, doon nabugay yaw. So di na. Dili sa may plaza ng PE, Basi ka patay-patay na ang suga nila. patay ko doon street light. Why ito to, priyo, patay ka dito, no? Ano kalituod? Nabalik na naman, kamati, sasanggid mo, no, ko? Oo Nagsiga sa lawat. Balik-balik gani off and on. Off and on lang naguro, ano? Di ba, tibot kami sa tasa, kay nakita ko, dumayari na dili ka pulupas, pero matulot na pangko. Preparasyon na nila, magkabulubaligyan naman din sila. Tiwa na di parkingan ng mga salakyan. So, buto din ngon sila hindi na di magpasaway ang mga salakyan para kontemplano, hindi magtrapiko. Pero guro, dogin manduan, di guro ni Sir Kulana, gay. Nga hindi kin magdikit sa pinakapunta sang dalan, bla? Oo. Ang pinaka-sidewalk, na naman butang distansya, kaya kung ng taon ko, nag-isol-isol sila palikod. Ay ning mga canopy, basta siguro may sakso ni pambitaw, nga para hindi kibla mag-obstruct sa dalanon. Kaya ginalibla masin na suli, ang kapinipinas tala, nagatindog, kang maside-swab. Kadisgas na, delikado, gid. Sa mga yung tabo, di ba isang pila sa Comelec? Kung dumamo to, may isa tumula ka reporter, mandre, sa lokal, na side swipe, tumula sa salakyan, kinagalo interview, ti mga tawa, ni Ranti, di ka ma-interview, kung di rin ka mas dalan, tulo tindog. Na side swipe to, doon ano gitulo, ba? Pilas gito. Gisi tulo na pila katahi tong ulo ya. Oo, pila gito katahi. Tiyan mo na guro nga nagtuon na ning tanan, nga bawag diyas dalan, kikis ay ang mga salakyan, hari, gidawa niya sa dalan, hindi magpapahigan mo. Pero sa mga driver nga hindi aras-aras. Oo, except lang gito hindi alas aras, no? Pero may agad sa driver nga wala pang ilala. Wala, na ko rin yung mga bungguan sa dalaw, may mga sagaida. Gani. Kaya mo naman sa prevention is better than cure. Yeah. Actually, siguro nga ginobra rin nila, temporarily, butaan nila dari isang distansya. Parang kapili, hindi sa dalan magtindog, kinalis dalan, sila na magtunutindog, kag sagahit sila kasalakyan. Dari man mismo, ni lilinyaan, di ba ka Comelec, di kontemplano pa. Oo. Subong may naglimik ko rin ito naging butang, para mo social distancing, di ba? And then may ari diri traffic barricade, nga temporary ligin butang dari nila, action erect, no? Okay. Mayo man para may ginatawag, nagiblang order, no? May order giding ilang nga ang sa context dire gikaramo gid subong Okay. na nagaparehistro action na Eric, no? Sa jangaraan okay ato kani survey lang ginawa ang ginila online ga nila lupay gila online ang ginamit sa ginasuportahan silang iban mo. Normal man lang na. Ngayon ginasuportahan gid tagsa mong tamo diri sa survey lang man niya. Ala, pulo pa mangkot lang. Pero kung karamos ang tao, dili sa may Gerald Zampia, o basi bang guro nag-bulubanding-banding pa ni ay. Ate man puli naman lang ati dugay sa kuanaw, Scorpio na. Oo, galakat na galing sa may sulod. Palakato na sa dalonon, kay gulat yung jeep, kaya kadula masyado jeep eh. Ati walking anay durante nga gapangita jeep. Para makapatunaw-tunaw, black kunaw. Tapos ko tapos tamak development. Laban. Lakat-lakat, iguro iban. Ano plang awi, bes? Uy, bes. Holiday mong no, managuro nga doon mo. Oo, holiday pamadaan. Kundi Ramadan subong. Ramadan. Buwas, Biyernes. May pisina galing Biyernes, boss. May pisina galing kini subong adlaw. Oo.
ano guro para buwas guro bawi-bawi no. Pagka Sabado naman kay Sabado daan ang 13 subong 14 ba pagka 15 Sabado nga daan mo guro iba ni guro ka. At yung iba gani guro ba siya ban sining sweldo? Amo. Amo ni guro iba no nakalagaw na sila. Laban eh. Nakapapuno-puno na ni guro kada kapagulog-ulog na ni guro Uloban sa sila sa makina. Naka-uloban sila na sa sweldo. Aban silang ginagmay no? Tapos jaming-jaming kay total ti holiday man. Laban. Samtang nagaselebra ng iba na ano, Eid mo barak. Amo kina bati ko lalay no ginawa pulis sa backup 7 lawit police captain Elmer Bonilla. Ngaman. Kaya ba mo tambong buha mi tanay sa aktibidad ka mga utot nga Muslim ikaw tonto kay mo na pasaway kaya may bilangan kadak sa checkpoint ibig sa pundo mapalagas na si Yaya. Di sa uli mga ngayon mga dipolo pasensya galing sir. Kay gadali ka tontoy mo nga wala yung galing ilasang lisensya. May lisensya dala motor. Dala motor. Ah. Sa sa pulis dito pasensya ang kalang kauras na mo niya ako na pundo ka to kundi nagkakina pero tulbar na ni. Kung pundo ka man to ka ng utik police sir, why ko lisensya? Oo, nang tayo ako danay di. Gadali lang ko, pwede nga kuha na kayo. Amo na Oo, kana. May mga pulis lang ko siya nga medyo pusong mamon man ti. Sinugidabi ko siya ng mag-desire man. Oo, Puro inablang palagso mo pa yung pulis. Kag magpangayo ko pala pasensya, ti ko siya mainit man ang pulis mo. Oo, kung lagi, usikal mo ba simpo nila lagas-lagas sa simpo kung pagpara nila ka ng pondo. Wala problema. Kaya magpati sa pulis basi ko may dala kada kag minatago kadang illegal. Amo, kaya tinamo na ng tabo mo. Kadamo na kasong ginalagas ang pulis. Igo madiscover hangli may mga tuter kag may mga sabong ginadala. Ganing, may mga unod direct ko kasi nakatalang pa sila sobra kulba. Kung majakpatan ko sa may mga gun pa. Oo, naduduma ko na mo ginamo arab lang kapag coach bulsa imbes nga wallet ang makuha nga may unod nga ID. Lain giling unod ang nakuha. May mga tinipak-tipak na sabong. May mga sabid-sabid. Naman nag-uusap ng pulis ko sa. Amo sa ang proseso di ba basol kay kung mapalagas ka sa pulis doon ang kabagay mo. Kung mapalagas ka sa pulis mo silingon, may ginatago ka. Oo. Tiyatuya ginatago igaliya kay wala lisensya. Wala sa kinalisensya. Di pag-abot ka rin sa police station, doon mo man sa. Tigani, priso gitsa. Ano lang pa-record lang nga wala sa lisensya, nagpalagas. Sa mga gini police, kay medyo pusong namon pa. Ang iyang motor, why nang gin-confiscar ka pulis anay? So, temporarily, guro, gin-impound, guro to? Kaglalan na pangitaan niya nga magawa dyan na kag may makalisensya sa. Gani, dapat kay gusto na siya. Mayroon ako niya iya motor basi ginhulami niya pa tong motor sa. Amo pa lang lain pagid. Migoy ati migoy lang tong makuha ni magawad Magawad. Alita niya pag iba na. Gani. Amo gani mga pusong bato, ay tanay pusong bato mong, no? Ang kanta na di mo alam dahil sa'yo ako'y di ay pusong bato na ganito nga kanta. Kung pulis siya makainsindihan akong ga-explicar ka lang kag nag-ayo ka lang. Basta yung sakto lang istorya na. Magpalagas ka tila na ng istorya ya. Oo, kiti dublihan mo pa ubra nila nga may mga araman sa mga responsibilidad kung baga gagawag, no? Buwas nga adlaw, Iban, preparar ni Guro, hindi ni Guro katulog, Iban ay. Sa? May vaccination ba, boss? Oo, balik naman. Kada barangay na, boss, Gani, kada barangay, no? Oo, ang problema sini kay kay Kapitan Boy Pico sa Barangay Mansilingan. Oo. Ang natabo Eric, may nagpa-register. Oo. Pagpa-register, ginmamangkot, ay katapusan hindi 100% sigurado pa bakuna. Siya ba ni Kapboy Pico, next time guro siguro doon ginsang tanan nga mapabakuna sila action Eric. Sabi nga chimpo, ma-isol-isol ka pa imo ang kadamo na sa nagkakalamata ito sa India, ma-isol-isol ka pa imo sa bakuna. Kag isa pa limitado nga daan ang supply. Ang iba niya gani magkarados mo na sang panagilot para lang mabakunahan. May mga utod pa kita nga hindi pa magpati nga may COVID. Oo, tiyan mo nambal ni Kapboy Pico, ibanda nagparehistro to. Kag iga na tani schedule, karabusan hindi 100% sigurado kung mababakuna. Sa tiyan ba ni Kapboy, tiyatag sa iban. Tag sa iban. Kung hindi ka mo. Ako kay Kapboy Pico kung daw hindi sila magbatong, kung hindi pa sila handa, yatag sa tao nga handa. Oo, kay kadamo gali ng pa-register. Si GM Bikin, handa niya magpapakuna. Gusto sa iyo, magpapakuna kay GM. Oo bisan pinapabakuna to block mo.
Subong nga chimpo, hindi ka na yung magpangalag-ag pa mabakuna. Ang iba, gani ka pa nagiliot magbabakuna, tapos ikaw mo yung isol-isol ka pa nga para man sa kayuhan mo. Oo, kagilabin ang buwak sa kadang sugod. Oo, ah. May barangay 39 sa may abis nga cluster buwas, barangay Alihis. Ano na nga kuhan? Ano na nga sahi isang bakuna na? Amo ning wala pa na nag-identify kay pero diri sa Bacolod AstraZeneca kag ano pa na di mo kag Sinovac Axonerec ang okay. available diri sa aton. So, wala ma-specify sa kada barangay kung anong klase vaccine. Oh, wala ma-specify. Okay. Pero buwas na ni may cluster sa barangay 39, may cluster sa Abis, most probably sa Esquilahan, Okay. Calihis may ara, Granada may ara, Mandalagan may ara, Punta Taytay, Singkang, Taculing, Villamonte, Panukoy. Ayala Mall, SM City. Panukoy, why? Ang Panukoy may ara sila schedule, Saan pero o? hindi pa guro subong. Saan may kada schedule abanse? Do I think 17, 17, Lunes? Lunes. Okay. No, Lunes. So, ang Panukoy nakita ko ginatag according man sa pila ka mga ginpamangkot naton. Kaya may ara actually pugtak-pugtak ang schedule bala. Anyways, makabalo magyapon una si Kapitan namon da Bibing Noble. Yes. No? Amo ning hambal diri nila nga may mga tagsa ka mga areas, may mga school schedule ini. No? O kung ano nga mga barangay action kang kandakan nila sa ginatawag naton diri nga vaccination. Yes. Kaya like sa may barangay Mansilingan, 14, 17, 18, 20, 21 ilang ang schedule. Pero pila na ang kada barangay? Pilang limit sa tao? Sien? Ang ila diri ang ambal diri Cap Pico like sa barangay Mansilingan, Oo. 100 225 ang ila. Oo, ang target, 225. Ang target. Pero most likely, kung sino nakaparegister, sila lang na i-accommodate nga gintawgan Blackson-Eric. Oo, hindi ka magkadto sa barangay. Kung ano ba, may manitwisyahan mo nga may vaccination sa barangay, hindi ka magkadto ni sa barangay kung wala ka matawgan, hindi ka ma-text. Kung wala ka nakaparegister pagin. Pag wala ka ka paristro, kay mangin wala nadam, nagyapon ang pagkadto mo, way nagyapon ang pros pagkadto mo. Oo. Pero So, kung dapat gusto mo naka-register gid man again. niya, kung gusto mo gid man niya babakuna kag nagkadto ka sa barangay, ti mas lang nga hulat-hulat ka sang sobra kay basi kung may iban tayo nag-isol kag basi pa man lang matublokan ka mo na. Oo, doon mo na matabo Blackson-Eric. Kaya maganda ni Capboy, pwede man natani ang walk-in buwas. Ang problema nila, kung may ara, gid nga nakaparehistro, ang nakaparegister gid yung i-priority. Oo, ang walk-in niya ti sa sobra kag hindi mo papakuna nga naka-schedule na sa subong adlaw mo na bla. Oo, naamo na sa matabo Blackson-Eric, no? So, amo na lang ayo iya sa iban ba lang wala nakaparegister? Oo. Ang balikap parehistro kamo kay nali gid sa ulihi kag kinanglanon gining bakuna nga ini. Ay, Mas sus. maayo nga nakaparegister na kami temprano pa. Yes, kay correct. basi hindi man nato wala nato payo magkulang lang supply kay iban nga pungsod nga subong ginagaway man. Oo, subong nga pong ang iba nga pong subong may kakulang pagyapo sa supply mo. Oo po nato lang India bala nga mga COVID-19 cases Sipa kada. lang India balay sa mga nagaproduce ang vaccine pero kita mo minilyon klamatay sila to. Oo, kana ang ilang adlaw aton diri do isa lang nato bilog na naton nga tuig nga record. Oo, ang ilaya may nadlaw sa nga tag 300 sobrang klamatay mo. Kagang ilagi niyang kaso sa COVID tag 300,000 a day bla. Sus, grabe. Surte nga mga COVID-19 cases. Yung marami Capboy Pico, mas maayo nakaparehistro gid ja. Kaya kailadara 1,000 pala nakaparegister Blackson-Eric. Okay. Tigara mo pa daan sila population, kaya bali nila diri. So, ang ginauna sumong A1, A2 kagang A3 nga kategory amo ni ang frontline health workers, senior citizen, mga persons with comorbidities. Mas maayo nga iba na kamadamat na kami gani sa media, di ko madamat na kami diyo. Gani man. Oo, wala ni Kulba mong. Amo na importante nga may importante nga may depensa kas lawas mo in terms ng COVID. Oo man. Hindi ka na magpangalag-ag pa sa subong nga tsimpo kay mo sining ko bawal magkasakit kag sa tsimpo subong nga ginakulang mo sang vaccine. Hindi ka na halaka isol-isol pag panumdum dalom pag may vaccine nga available patublok dayon. Oo, hindi. Patublok ka din, ha? Oo. Patublok ka din. Patulo, yun basi ko magkabit ka da yan. O kung tulo sa kalimutan, bulag ka na, no? Ang tuloy. Makuha mo. O kung tuloy nga ginakao ka ginasugba, no? Ang kabit na kay Noel Amar ka pamati sa ato, no? Ay, kasi Noel Amar. Tam-tamya lang si Perla Derla kag si Mickey Amar, no? Ay, kay Nonoy paglumutan, ngali happy birthday.
Happy birthday! Oh, Nonoy Paglumutan si Honorato Nonoy Paglumutan. Happy Taga birthday. din na sa'yo man? Ang manghod ni former councilor Alex Paglumutan. Alex Maglumutan. Oo, uto dyan listener ta ni Saxo Radio. Sir Alex, wala man din, no? Ang Why? tumanda sa may Mindanao area. Mindanao area at susubong. Man, happy birthday. Gusto mo kantado baka birthday? Gusto na nga. Gusto lang. Kamusta Chimpo? Danggaw why? Gatulo palipis. Hindi nga gabi. Pero pugkak-pugkak lang man. Ginagmay lang man. Sige. Galikin ka lang ita na tulad yung mga gulugal umon ang panahon. No? Ari, lipot ka statement ni Kapitan Boy Pico sa tunis review. Okay. Anong oras ka sa Kapitan? Okay. Pero ano ba? Anong ba? Ito yung Lol? Di ba ka muna ang organized fiction? Oo. So, anong football pass ka? Okay. Yan. Sunari ka muna. Okay na guro kay do buron kitang tingog ni Kapitan Pico. Gani. Oo. Ano naman ang kamay sa'yo ng statement, reminder, Japon, dapat obserbaran yung mga health standard and buwas te kontemparo pa kay 8 a.m. Sugod. Pero balero usually kung mga amo sinatempano para iba ni gabot, hindi sila pagalintan, magpamahaw. Kaya kung sige ito pila, lipungan ka kagutom, disgrasya pa. Hindi ka bayad ang bakuna. Ang mga senior citizen balon gid oloro sa ponda kag tubi Tubig. Oo. Importante. Ginakay tingnan kay init ng panahon ko mo. Dala sila mga pulupaypay da. Na, kuya, bala pa, hindi bala Kung pwede pa lang gani nga magdala ka kung lingo nga pulungkuan mas mayo pagid. Mas mayo pag ina, no? Kag dala kagid kung may alcohol, bit-bit kagid nga imo alcohol. Alcohol kag face mask importante Kag gid face na. mask. Kung may mga bulbulpen kag kinahanglan mag-fill up, dala ka man imo bulpen, mas mayo pag ina. Kita lang sa kadto sa gira halos preparado ka kumpleto. Preparado kagid. Ang importante dira, ang tubigid. Kay pwede ka pa ang subo, ang init subong kadlagan sa tubig, 40 kisa, pwede ka pa ang sa tempo Gani. Ibang yung lugar kasi 51, gani, dari ato, pwede ka ng init, basta magpatak na alas 11 sa aga, sa magkalauna sa nga alas 2, aporteng init. Do kulang isa ka maso nga halo-halo. Do mo padugan ka na. Ano mga kaksona, karon gabi, nagtuloy-tuloy na naman sa liwat. Hopefully nga, hindi na ni magtayo, tubtob magkagarihon para mangin manayanaya ang panahon. Welcome back to Kay Police Major Leo Estopa. Nagbabalik sa pamilya. Mga kaksona, masaya pinakamas ng balita sa sa patulak ng bypass operation. Naging kasa sa station number 4. Sining agati, mga kakson. Sa tutarang mga kakson, tandaan, isa sa marason sa pagtugas sa malatian sa tunlawas, ang mga paghuyang o kunang paglubos ng karsatan man, mga rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Ulas sa na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Lagi
laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kinaksyon na John Diaz live report sa Patrol 2. Ang balita man aksyon na John Diaz. Inya nabatian bago naging ginadurong siya sa kalawasan Aditri Bayo. Ang pinakabago kagagarantisado epektibo pangontra sa kagaw nga nagahalit sa Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sila nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Senyora, Mr. and Mrs. Raymond Valencia Jr. and family ka monitor gid sa ato, no? A report ba ni aksyon na John Diaz? Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sila nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpangunak ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng
mensahe wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saan ang mga kahintangan. Ikan sa Northern Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon, Rodrigo Tib, line number 3 sa report. Jermaine Gabin, please come in. Yes, Aksyon Eric, may gabi sa itong mga aksyon sa atong siling nga mga balita Aksyon Eric. Una kita na update sa COVID-19. Sa kay may 12 nga naka-recover. Very good. Pero may 4 man nga nagsulod man nga confirmed cases kay na. Walo ang abanse. So sa 85 Aksyon Eric, buhinan 8, bilin 77 na lang. Ay kabay pa nga magdugaan. Kabay pa magnubo-nubo. Pagid. Santa Ciudad sa Cadiz, Aksyon Eric, tanong ka ako yung report na itong kapon may 20 naka-recover. Pero subong may 6 naman nga positive. Ay, nagdugang pa? Nagdugang. Alin sa 43 may 6, 49 na. May po man siya kamatak sang kanya itong 20 ba lang nga naka-recover na nagbuhin sa 83 na ngayon 43. Balik ito plus 6 naman subong Aksyon Eric nga daw 49. Okay. At least bayara nga idea lang at matapulamati sa COVID cases dari sa may sudat sa active cases sa sudat sa Cadiz. Sa siyudad sang Sagay, Aksyon Eric. Okay. Sa pila na ton ka mga balita, medyo matulotaway man gid ang aton sini nga palibot diri, pero may natabo kay Aksyon Eric nga isa ka aksidente sang sasakyan sa naging bulbar sa isa ka inibilang photon nga tornado balang pick up kaga inisya suno sa report nga ini nga tornado nga pick up rescue service vehicle ini sa siyudad sa Bago. Ang enkwentro naman siya mo ang isa ka Yamaha Sport color matte black na single motorcycle generic na may back rider. Natamo ang insidente kahina mga alas 2 sa takla sa mga hapon sa may National Highway ato bang nasa isa man ka auto shop sa may barangay Talampaan diri sa may siyudad sa Cadiz, Aksyon Eric. Pero sa report isa ka unit nga Yamaha nga sporty color black nga ini Aksyon Eric ang ginaman yun ni Kit Panoy Ipinyo sa may 2 anyos sigidad. Residente sa Cadiz Subdivision sa barangay Tinampaan ang iya sini nga back rider nga gigilala kay Renan Cordoba so 20 anyos sigidad. Residente man sang Don Salvador 1 sa barangay Tinampaan siyudad sa Cadiz. Ini ang photon tornado nga sa pick up siguro ni nga gina konsero Dominic Canter bala. Nga iya ini sang rescue service sa Bago City. Sa report ginaman niyo ini ni Roberto Montoya e Arianda 62 anyos siguro sa Kabalo kag residente sang barangay Maaw siyudad sang Bago. Ang report ini duha tanan ka mga nagasakay sa single motorcycle kay ang back rider ang lunsay ini nagkala hospital. Bangon Aksyon Eric sa investigasyon nga ginpatigayon sa traffic investigator nga si Police Staff Sergeant Mark Caranillas ang traffic section sa Cadiz City PNP pariho nga nagpadalagan south to north. Ang duha ka mga involvado nga mga salakyan na una ini ang Yamaha
nga sport nga single motorcycle. And then, siya nauna ini siya, galing nag-lift turn siya. So, pag lift turn niya, Golpe, ito mo na nabot siya sinisang motor tornado nga salakyan nga sang rescue sang sila sa bago. Bangod siya kasi nag-lift turn siya mo, pag lift turn niya, I don't know, kasi ay di ma ay matigay mo butang yung bala, nag-signal siya nga ma-left turn siya. So, amo na nalambot siya sinisang nagasunod sa iya nga salakyan sa rescue. So, bangod sila, sineric nakasustain sila sa mga pilas sa ila sininga nagkalalan nga bahin sa lawas. Kag, gindala ini sa mga rescue personnel sa Cadiz City sa bahin sa Cadiz City emergency clinic para sa ila sininga medical treatment. Okay. Kag naka-anchor man sa wala ma-estimate on mga unestimated damage ang pareho nga bikulo nga involvado aksyonere ka. Ang kaso sa karon yara naman sa bahin sa traffic section sa nakapot dito sa mga isyudad sa Cadiz Action Area. So far now, amo na ang aton sila nga madulong nga report balita sa mga informasyon na medyo matulutaway man ang ato sila nga EOR ang panahon din sa Eric daw gana man yan nagagonggoon pero kayo nagatupatalit pero ay may magsige dagway man mag-ulan gid Action Eric sa may northern part sang Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon ni Action Roger Guti may report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Roger Gotib live report gikan sa Northern Negros. Ang balita ng Aksyon Roger Gotib giradulong sa iyo sa kalawan sa DTX. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita. Audio time ato dira belated happy birthday sa kay Limuel Bitkong Jonilas sa Mansilingan. Halina kay Toto Ben Hor. Siling ni Sir Mon Lopez. Congratulations Head Researcher Action John Diaz. Trending ang survey mo. Siling ni Sir Mon Lopez. Ay, Perty. Watching from Laguna, kindly greet Familia Alit sa Barangay Lopisay na Morsya. Alin kay Ding
Ning Alit nga nagapaurok-urok gid pamati sa Action Night Patrol Program. Ayos! Si Elena Wills, tamay lang sister yawa, si Nimia Tiba, my sister from Alangilan, Bacolod City, aling kay Elena Wells. Richard Daet Pacheco, ara sa Balayaga monitor gida. Si Ariel Brillantes Agramondi Fort, ara man ga monitor man sa ato na. Salamat gid sa nga pagparok-urok. Si Vanessa Mayo, ginatamiyo niyo lang si Kelly Jelly. Happy listening. Magabalik ang Action Night Patrol when we come back. Balik ka Report Action Jam. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito ay hatid sa... Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna,
Kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa tumalagat mga bidira kay Diosdado Propongga. Ginatamya ko lang ang wife ko, si Helen Golmatico Propongga. Sa London, England, ga-monitor gid sa atod ka sa England. Melvin Solidarios Abdoda, may gabi.
Kay Melvin Solidarios Apdo dira sa may Barangay Malingin, Bago City. Monitor pa siya Leo. Bugtaw pa, no? Balikan na si Action John Diaz sa final report sa Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari si Action John Diaz sa balikan report, final report sa Patrol 2. John, please come back. Isa aksyon na rin mekaniko na dakpan sa kapulisan sa Station Number 4 sila bypass operation higing kasa pasado las 9 ang takla sa kagabi siya na mismo sang Puro Carabay Uno, Barangay Estefania, Siyudad sa Bacolod. Ang nadakpan ang gingilala kay Marvin Martinez sa legal ng edad kag-residente mismo sa amuman nga lugar. Sunod kay Police Major John Ray Batadlan, ang station commander sa Station Number 4 na recovered rin sa paghinakop sa subject sang bypass operation isa kadako ka plastic sachet sang illegal nga droga, isa pagid ka elongated ko pala mga plastic sachet sang illegal nga droga kay isa ka triangular heat sealed transparent plastic sachet sang ginasuspetsuan Cebu nagibrubat na nagabugat sang 2 ka gramos na estimated market value nga nagadangat naman sa 14,000 pesos aksyon Eric. Ining si Martinez ang ginakabig bilang state level individual sang aton nga mga kapulisan. Karon ining si Martinez ang preso sa custodial facility sang station number 4 para sa nagakaigo nga disposisyon. Sa iban pa nga balikta arestado ang isa ka wanted person dito mismo sa may syudad sang Cebu. Action Eric, action ining persona ang may standing warrant of arrest kay ina kometer dring kaso sa area sa station number 2. Isang gingkrala kay Jagger Quadra, 49 anyos, residente sa Purok Sigay, Barangay 2, Siyudad sang Bacolod. Inisa na dakpal pagdapat sa pag-service ng warrant of arrest sa kaso ng paglapas sa Section 11 o kung pagbaligas ng illegal nga droga kay may piyansa na 200,000 pesos para siya temporaryo nga kahilwayan. Ang warrant of arrest ang gitapanaong ni presiding judge Edgar R. Tupas sang Regional Trial Court kag inisa ang ginpaidalom na sa RT-PCR test kung nag-negatibo ini kaya karoon na kapabiling preso dala sa custodial facilities ng Station 2. Ini matapos siyang gin-turnover sa ang poblasyon St. Mildred Police Station sa Siyudad ng Cebu sa Station number 2 kay nagidlama ako kahapon sang hapon. Balitagikan sa Patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Sunod sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Daghang salamat gid aksyon John Diaz. There you have it. May gabidira kay Leo Habagat Maniego. Sa kay Kuya dira Leo Habagat Mamigo sa Kawayan gamonitor gisaton. Kag bilog niya nga pamilya. May gabi gid dira, no? Maninoy maikay maninay Chari Salvacion sa Carlota. Good evening. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sining ambahanon Action Night Patrol Program Webes edisyon. Bagat ako pili temporaryo balik ini buwas Biyernes. Ato sining nga patrol unit reporter sin action nga napalagad ko nga sa aksyon na John Diaz. Aksyon Roger Gutib. Aksyon ninyo bugilang ato kapiloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. New Center Action Dale Salazar. Technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup kay Security Guard Tunog Banwa. Back to back kay Security Guard Campaner. With IT Expert Action J. M. Biking. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Siyudad Sagbago. Batang Suay si Broadcast Engineer Bernie Villacanas. Back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Saka sa mga Station Manager Action no na Magbanwa. Production Chief News Director Action Rex Cantong. Ang inyo lagad ng Korman Action Night Patrol Program Lunes, Tumtum, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Nagkasaling adios amigos. Hasta la vista. Ayaw gid magkalipat. Antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyong kapagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ng kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Dunkin' iced coffee pero may scoop of vanilla ice cream? Over? Huh? Icy chocolate?
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!